14, Merlin, Zakia. Rolas. Pertahankan Rudu. Iya, Rudu lagi Kia. Barisnya gak situ-situ ayo 5 Ojo titik-titik akan langsung ah. Akan langsung supervisor lah anu langsung di atas. Oh. Ya, 9. 8 ya, 8. Ya, 10. Iki perkiraan mumpung iki berapa meter? 20. 100 ya? 100. Saubengan 100 ya? Sakono 100. Dadi 100. Sak putaran 100 ya, Sak. Gak ngampe iki. Ya, perkiraan to, jare perkiraan. Oh. Satu sok sama putaran. 15. Mam. Ki, apa iki? Lakere gawan. Tak ganti lakere kula, aku gawa kata-kata kabeh rusak kabeh. Gawane iki. Iya. Papat iki. Iya. Lah main koyo apa ya? Oh, rusak kabeh tadi kono. Bang dua. 12. Ayo tetap merunduk. Walaupun capek tetap merunduk. Ayo cepat. Boleh lewat dengan babeku tak kerawamu. 13. 13.
11. Masa kamu mau, mas Lat? Hah? Kilo? Kilo? 16! Kak. 16! 13! Raku ini kaku loh, mam. Wah, ada teman, mas no, mam. Ini apa? Cepawa yang mau kandang, yuk. 17 kurang 3 15 17 kurang 3 uang kita gaya es sket sketes lali aja tak, dulu judulnya jedan sih lo. Kata tak lo. Bahasa Inggris biasa ni, bahasa Indonesia ni apa lo? 16. Oke, rapisin, get. Ayo dislap. Berlin. 15. Guyon ae ngono kuwi. Ah, 17. Ayo 16. Ayo 16. Saya 16, 16. Iki sing tak kene. Kok tak WA dicukuk ning omah. Yo. Oke. Yo. Awan ae. Cok. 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 Cok